Хара Тастағы Александр Сергеевич Пушкиннің адынаң ӧӧн библиотеканың хығырҷаң кінінде 2016 чылда «Сӧбіре академиязы» аттығ халых пірігізі тӧстелген. Олар 3 чыл аразына тоғыс аймах проект арачылап алғаннар. Утхан ахча пу кӱнде олғаннарның паза сидік чуртасха кірген аймах сӧбірелернің тоғынар истіг оңдайлар тимнел парғаннар. Кӧкле театры мында пар, олғанахтарны улуғ нимес ойыннарнаң ӱттертіпчелер. Пеер хоос киндеҷектер, кинек олғаннарға ойыннар, нымзах мебель паза даа пасха кӧп тузалығ нимелер алылғаннар. Анзы тынанҷаң кінзер кічіг хығырығҷыларны тартарға чахсы оңдай пирче. Пӱӱнгі кӱнде пеер 500 наа хығырығҷы чӧрче. Тиксі алза, пір чылда 8000-ҷа аймах частығ кізі кил парыбысча. Пылтыр библиотека тоғынҷылары тӧстеен халых пірігізі президенттің грантын, 220 муң салковай, утхан. Анзы тоғысты сала алғым апарарға уғаа тузалығ полды. Центр чтениеде устап парча Ирина Юрьевна Шкерманкова. Проект утып алған президентский грант, ол адалча «Нескучные выходные». Ол проекттің хоостыра ол тоғыс апарылча мындағ чиит семьялардаң, ол многодетные семьялар, опекаемые дети. Олох грант ахчазына хығырҷаң кінде ӱнетін пӧлік азылған. Анда хазых паза кинек олғаннарның тоғынарға кирек ниме олар алып парғаннар. Кӧзідімге алза, музыкалығ стена пар, хол салааларын тоғындырҷаң, харах ойнатчаң паза даа пасха аймах пулуңастар мында кӧп. Кинек палалығ іҷе-пабалар ибде ле одырбин, олаңай даа, тынағ даа кӱннерінде пеер кил парыбысчалар. Пӱӱл халых пірігізінің тӧреен чирге чарыдылған проекті Национальнай политика министерствозының 140 муң ахчалығ грантына турысхан. Аны хоостыра олар сӧбірелерні чыып, Хакасияҷа чорых чӧрчелер. Пістің чирібісте тоже мындағ хынығ чирлер пар, и ол семьялардаң прай палалар, абазы, іҷезі прайзы хада пірее мындағ хынығ пістің чирлерібіске пар килерге, уже чайғыда поездка полған Саяно-Шушенская ГЭС, а пу неделяда уже кӧрче Салбыкские курганы, андар пар килерге, а тігі неделяда уже Аглахты. Хара Тастағы библиотека тоғынҷыларының халых пірігізі мынаң даа андар сӧбірелернең тоғысты узарадарға паза тилідерге пӧгін турғысча. Мында ӧӧні сидік чуртасха кірген іҷе-пабаларға паза оларның палаларына ой нимес туста хабазарға паза оларны ойын иирлер пастыра ӱттертерге.